Kaya't may kakabsat iti kumablaw kada kayo iti maysa nga naraksak ken nasantuan nga aldaw a panaginanang ented manen ni Apo Dios kada tayo. Kitagyaman tayo kabsat agsipud ta kadaytoy nga oras bisperas iti aldaw nga nasantuan. Ket inted manen ni Apo Dios ti gundaway nga kakadua tayo no. Agmaymaysa tayo kakabsat nga repaswen pagmaymaysaen dayjay inadal tayo daytoy nga lawas iti Sabbath school tayo kakabsat. Adda tayo pailaeng iti libro iti Genesis iti nikadua kakabsat nga quarter kadaytoy nga tawen iti 2022. Kitagyaman tayo ta ni Apo Dios iti mangbinbindisyon kada tayo, nangted kada tayo, kadagiti kasapulan tayo kakabsat, iti hinaldawaldaw a panagbiag tayo. When adu digiti kakabsat nga itidda digiti panagyaman da. Kituray pa no madama iti adal tayo, makita tayo kakabsat digiti rumwar nga greetings nga gapu kada kayo. Kitagyaman tayo tani Apo Dios ket na imbag. Ni Apo Dios ket nayan. Tani Apo Dios ket mapagtalkan. Ngano adda kakabsat iti inkarina. Tungpalin na. Dati kunana ni Apo Dios akas tinadal tayo. Awan iti imposible iti Dios. Agyaman tayo kakabsat adda iti gundaway tayo. Nga agmaymaysa tayo nga dayawen ni Apo Dios babaen iti panagkararag. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabot nga Dios. Kadaytoy nga oras italdaw mo na santuan. Umay kami Ama nga agyaman ken ka. Agyaman kami iti panangited mo kadagiti bendisyon mo ikasapulan. When adda kadagiti kakabsat ng Diyos ngaglablabas na pailaeng kadayjay panagsubli iti nananay asalunod da. Agyaman kami Ama ta sika iti Diyos nga naayat. Sika iti naayat nga doktor kadagiti nga kakabsat. Adda digiti kakabsat ng Diyos nga agyaman agsipud ta nabuslon iti pangbibisyon mo kadakwada na materyalan dagiti pagkasapulan daw Diyos inted. Kadaytoy nga oras umay kami nga dumawat iti parabot. Kasapulan ni Ama iti sirib nga gapu iti trono. Tapno iti ingkam adalen ket maawatan mi. Ket makita mi nga sika iti Diyos nga naayat. Sika iti Diyos nga mangted kadagiti panungpalan digiti amin a naimbag nga agpayda. Dawaten ni Ama nga sika kaditi makiadda kada kami. Agyaman kami launay tasong batam digiti nga dawat mi itinagan na po na Jesus. Amen. Adda tayon kabsat akas tin baga itatay iti lesson number 10. Iti paulo na Jacob inggana iti Israel. Namuan tayo kakabsat iti biag ni Jacob. Ken iti kasingin na nga ni Esau. Iti naglabas eleksyon tayo kakabsat inpadto ni Apo Dios. Ken ni Rebecca, ken ni Isaac. Nga aganak ni Rebecca iti singin. Ket dayjay inaudi, isunto iti mangituray, kadayjay nga inauna. Ninaganan da digiti singin anak dati Esau ken Jacob. Ti kaya nang asawen kakabsat iti Jacob iti English ket supplanter, cheater, kusit. Ket dayjay nga nagan isu iti nagbiagan ni Jacob. Namuan tayo din na panalawas nga maminduan ang kakabsat nga kinusit ti kabsat na nga ni Esau.
may panggap ka dahil birthright. Umuna, inlako na wano ginatang na dahil birthright, babaen iti maysa nga malukong ataraon. Mikadua, kinusit na saan laeng nga ni Iso, kinusit na pa ni Jacob nga mana. Tapno maala na dahil siya'y a birthright. Kit amot na yung kabsat, akas dahil inadal tayo, iti bunga dahil panagkusit na. Masapul nga pumanaw, agsipod ta adda dahil impangta ni kabsat na nga isukit papatayin na. Namuan tayo matikabsat nga ni Apo Diyos saan na nga binaybayan ni Jacob. Nagparang ni Apo Diyos babayan iti maysa nga tagtagainap. Nangaramid ni Jacob iti kari kay ni Apo Diyos. Kari nga isu iti tulbag kakabsat dahil panakirelasyon ni Jacob kay ni Apo Diyos. Agsipod ta ni Apo Diyos in karina nga makiaddak ni Jacob, ket bindisyonan na ni Jacob. Ni Jacob nangaramid iti kari, agsipod ta ni Apo Diyos inted nan dayjay karina. Ti kari ni Jacob nga inadal tayo kapsat, ket isubli na dayjay matalek nga apagkapulo kadagiti amin a bindisyon nga ited ni Apo Diyos kenkwana. Namuan tayo may nga daytoy nga kusit ket nakusit. Kasano ti panakakusit na. Iti na panaleksyon tayo kapsat. Nakita ni Jacob ni Raquel, inayat na ni Raquel. Nakitulan ni Laban nga ama ni Raquel, nga agtrabaho, nga agpaay ni Raquel iti 7 atawen. Kalpasan ti 7 atawen, iti inted ni Laban, ni Leah nga inauna nga anak ng babae. Nagtrabaho manen ni Jacob iti 7 atawen. Dimakkel bima nang ni Jacob agsipod ta dayjay iti inkari ni Apo Diyos. Iti adalen tayo kakabsat itatta. Dayjayen apa nagsubli ni Jacob. Agsipod ta saandan nga agkatunusan, there was no unity, ijay grupo ni Laban ken ni Jacob. Ta ni Jacob bumaba nang umatado iti sanikwana. Ket itatan makita umaymeten dayjay panagimon ni Laban. Iti paset a mayulo tayo kakabsat ket masarakan iti Genesis 32 versikulo 28. Basain tayo. Ket isu kinunana, saan to matawagan itinagan mo a Jacob. No di ket Israel, gapu ta nakisuot ka iti Diyos, ken dagiti tattao ket nangabak ka. Apan tayo kakabsat iti leksyon tayo. I would like to tell you it's very, very interesting. Daytoy ket maysa nga leksyon nga makita tayo kuma dayjay parabor ni Apo Diyos. It is only God who can change. Ta dayjay kunanan ni Pablo kabsat iti maysa nga tawo nga adda ken ni Kristo isu baro a parso. Dagiti daan abambanag, nagbalinda abaro. Kitaan tayo daytoy panakatungpal daytoy kakabsat, nga saon ni Pablo iti baro nga testamento, iti daytoy leksyon tayo itata. Kitaan tayo, dayjay apan nakabalbaliw ni Jacob. Kitaan tayo may dayjay apan nakabalbaliw ni Iso. Addada ken ni Apo Diyos. Kadayjay nga apan nakirelasyon ni Jacob ken ni Apo Diyos. Binalbaliwan ni Apo Diyos ni Jacob.
Dejemit kakabsat apan nakirelasyon ni Iso kini Apo Diyos. Binalbaliwan ni Apo Diyos ni Iso. Anya iti leksyon tayo kabsat. Agpusipos iti kapitulo 32 iti Genesis. Makita tayo kabsat nga agawi din ni Jacob. Umunang inaramid na. Nangibaon ni Jacob iti makitungtong kini Iso kakabsat na. Mayat na dyan naramid na kabsat. He sent an ambassador. Apay nga mangi baon kabsat. Amo tayo dahil rason no apay nga pimanaw ni Jacob. Tada iti insapata ni Iso kakabsat na nga papatayin na ni Jacob. So nangibaon. Basahin tayo kabsat iti versikulo 3 ken 4. Ket binilin na ida a kinunana sawen yun to ken apo nga Iso iti kastoy. Daytoy ti sao ti adipen mo ani Jacob. Makasara kuma iti parabor iti matang mo. Denggen nyo kakabsat dahil panang balbaliw ni Apo Diyos kini Jacob. Inbilang na nga ni kabsat na nga to nga misun. Inbilang na nga iti bagina ket nabababa nga iti kabsat na. Nukitaan tayo kabsat, sungani. It's a total difference kadayjay nga inted ni Apo Diyos kini Rebecca, kini Isaac. Idi nga masikog paylaan ni Rebecca. Anya din baga na Apo Diyos, dayjay singin, dayjay inaudi, ket iturayan na, dayjay inauna. Ni Jacob, iti panangkitan ni Apo Diyos, iturayan na ni Iso. Ngem kadaytoy kakabsat nga inbaga ni Jacob nga agpaay kini Iso kakabsat na. Inbilang na nga iti bagina adipen. Inbilang na nga iti kabsat na nga ni Iso ket isu iti apuna. Napandang ron, nagsubli, digitoy nga inbaon na. Inted da dayjay damag. Basahin tayo, iti versikulo 6. Ket dagiti nang yammo, nagsubli da kini Jacob kinunada. Nakagteng kami kini kabsat mo nga Iso. Ngem umay ten sumabet ken ka agraman ka dagiti upat agasot akakuyog na. Immediately kakabsat. Imay dayjay panagbuteng kini Jacob. Uri no sika, uri no siya. Malagip ko, malagip mo dayjay basol. Agbutay. Agkuyag-yag. Awanan kakabsat iti mapanunot na. Di mapanunot na dayjay insapata iti kabsat na. Ket itataki din saan laeng nga ni Iso akabsat na iti umay asumabet ken kuana. Addapay iti intugot na nga manok upat agasot an lalaki. Iti imay iti panunot ni Iso. He was there for war. Umay nangagubatan ti kabsat na nga kusit. Anya kakabsat inaramid ni Jacob. Kitaan tayo, adati plano na ni Jacob. Umuna, biningay na ti pamilya na iti dua a grupo.
Basahin tayo iti versikulo 7. Ket biningay nagdagiti tattao nga addaken kana iti dua abunggoy nang ikabil iti leaders kadagitoy nga grupo. Manabit kabsat na dua ti asawa na ni Leah ken ni Raquel. May isa nga grupo ni Leah ken digit anak na. May isa nga grupo ni Raquel ken digit anak na. Nang ikabil metten kadigit adipen ng lalaki nga isu iti mangkadwa kadigitoy nga dua nga grupo. Pati digit pangen kakabsat nga inted ni ang bendisyon na Apo Diyos ken kuan ginudwa na may mikadwa dimawat iti tulong kini Apo Diyos. Basahin tayo kakabsat iti versikulo 11. Dawatek ken ka isalakan nak iti ima ti kabsat ko ti ima ni iso ta kabuteng ko dilaket di umay ket suga tenak ket iti inna ket dagiti anak ko. He has the reason to be afraid. Itatan umay kanyanan kakabsat no anya iti inmulang isu iti apitem nagmula iti kinukusit umaynan nga panunuten panawenen kakabsat nga apiten na dagiti amin a kinadakes nga inaramid na. Mikatlo nga inaramid na kabsat nangisagana iti isagot na iti kabsat na. He prepared a peace offering. Basahin tayo iti versikulo 13. Ket nangala iti kukwana iti sagot nga ipaina iti kabsat na nga niya ko. Kinita kakabsat no anya ti gidjay nga isagot na. Kiti baga kada kayo din sa fortune. No alain tayo di patag na, dakkel iti patag na kakabsat. Tadigito'y digitintid na. Ibinsak kabsat. Tapno makita yun dahil di kadakkel iti sagot. Apay, agsipod na dakkel dahil di basol na. Rinukod na kakabsat dahil di basol na. Dahil tinakaw na, kinusit na ng birthright. Kititatan gapu ta binindisyonan ni Apo Diyos. Itid na meten, ititakil asagot. Anya da ito nga sagot. Duwagasot ab kabaian nga kalding. 20 alalaki a kalding. Kitain nyo kapsa. Duwagasot a babae a karnero. 20 alalaki a karnero. 30 nga agpasuso a kamelyo agraman dagiti urbunda. Di 60 dagiti nga kamelyo. 40 a babae a bakbaka. 10 a lalaki a bakbaka. 20 a babae nga asno. 10 nga urbon nga asno. I cannot put it in quantity. Wano dayjay kayat ko kumakabsat nga ikabil no mano nga ribo a pesos iti balor na. Nalakatay ko mga kwinta. Na niya no kalding. Tani Mrs. Rafa na nadapatarakin na nga kalding dito baryo. Dayjay basit pala tinawaran da kakabsat iti 3,000. Kitni, no kas pangarigan, no babae nga kalding, ket 200, ikabil mo nga 5,000 iti maysa, dinagtakay. Kastoy kakabsat, iti inaramid na niya ko. Mikapat nga inaramid na. Napan, nakipagmaymaysa kini Apo Diyos. I like what Jacob did. Ulitin ka, kabsat.
No, adda ko may ti problema tayo, have time to be alone with God. Ket idin nga addan kakabsat, nga agmaymaysa. Basahin tayo iti versikulo 24. Ket nabati ni Jacob maymaysa. Ket nakigubal kenkwana iti maysa a lalaki, agingga iti agbanawag. Iti kabuteng na, ken iti buteng na. Idi agmaymaysa, he was talking with his God. Adda iti nang sagid iti abagana. Siyempre iti panunot na, umay ti kapsat na nga iso, manukadwa na, upat agasot. Agsipod kakabsat ta rabii, nakasip-sip na. Addang agmaymaysa iti turo. Idin nga addan iti nang sagid iti abagana. Iti inaramid na, iniggaman na, dayjay anang sagid iti abagana. Ket nag-wrestling na, nagkabuta, itagpanag. Apay ngagpanag, wen at atikunana, agingga iti agbanawag. Idin apumarbag. Idin nga itadaya. Addan dayjay nga rumwaren nga lawag iti ini. Approximately no, kada ito nga panpanawin kapsat. Agbanawagan iti paset na mga 4 to 5 in the morning. Makita mo nga agbalbaliwen iti daya. Umayon dayjay nga dialogue da kapsat. Unana dayjay nga estranghero. Palubusan na kon taglawagan. Denggen nyo kakabsat, ti kunana may niya ko. Han kanto apalubusan, ingana nga di na bendisyon. Laglagipan nyo dayjay in bagana, baiten, kadayjay in baon na, nga adipen na anapan kini iso kapsat na. Kuna na kat, makasarak kuma iti parabor iti imatang mo. Iti pagarup na, dayjay nga ka wrestling na kakapsat. Ket no saan nga ni iso, adipen ni iso, may sa kadigit upat kagasot palalaki. Iso nga iti kunanan ni ako, saan ka apalubusan? No saan na abindisyonan. That was his request. Makasarak kuma iti bendisyon iti imatang. Jacob did not know nga dayjay nga kaduana iti agpatnag. It was God himself. Basahin tayo kakabsat. Iti inbagana daytoy nga gangganay. Versikulo 27 ken 28. Ket isu kinunana ken kuana anya itinagan mo. Ket kinunana Jacob. I like the dialogue. Tapay, ito'y kakabsat, makitay tayo dayjay parabo. Dayjay inbagak itatay, nga dayjay inbagana ni Pablo, nga iti maysa nga managbasol, maysa nga tao, nga adagan Kristo, iso, maysa abaro aparso. Iti inaramid ni Apo Diyos, ken ni ako, idi asin naludsod na niya nagamo. Jacob, know what's the meaning of Jacob? Kusit, cheater. Kunanan ni Apo Diyos. Versikulo 28. Ket isu kinunana, saan to ama tawaganen itinagan mo nga Jacob? No diket Israel.
Anya ti leksyon tayo. Jacob, nagbalin nga Israel. Cheater, nagbalin a Victor. Anya iti kayat ng asawen, dayjay nagan nga Israel. Inted laeng ni Apo Diyos. Gapu ta nakisuot ka iti Diyos, ken dagiti tattao ket nangabak ka. From Jacob the cheater to Israel the victor. What a grace. Kita yung kapsat ni parabo. Ni Apo Diyos, binalbaliwan na kakapsat ni Jacob. Apan tayo may, dayjay inbagak itay. Dayjay panang balbaliw ni Apo Diyos kini Iso. Saan tayo nga makita kakapsat iti Biblia, no anya ti panagbiag ni Iso, kalpasan iti pimanawin ni Jacob. Iti leksyon tayo was more centered on Jacob. Ngem adda kakapsat iti nagpintas nga leksyon nga kayat ni Apo Diyos nga maadal tayo kadaytoy a panagbiag ni Iso. Laglagipon tayo adda dayjay insapata ni Iso. Andiyan insapata na gapu iti gura, gapu iti pungtot na, insapata na apapatayin na ti kabsat na. Kapitulo 33. I like the story. Versikulo 3. Idin nga agsabat dan nga kabsat. Kitain nyo kabsat, iti inaramid ni Jacob. Idi binalbaliwanan ni Apo Diyos. It is an effect. It is now a change. Dayjay nga mangkukusi, binalbaliwan ni Apo Diyos. Verse 3. Ket idi maminpito ang nagruknoy itag didaga. Agingga iti di maka andani iti ayan ti kabsat na. Kitaan nyo, adadtoy ni Jacob, adadtoy ni Iso. Idi ang nakita ni Jacob ti kabsat na. Would you imagine, adadtoy ni Iso nakatapder? Siguro iti pagaruk pailaeng kakabsat ni Jacob. Ngem he is already changed. Laglagipin nyo. Inted ni Apo Diyos kinkwanan dinagan ng Israel. Tinaramid na idinakita na nagruknoy iti maminpito. He bowed 7 times. Umuyod yung maminpito. It is completeness. Inpakita na iti kapsat na. Dayjay complete na anay apan nagpakumbaba na kenkwan. Maminpito. Ket ijay makapito on the 7th time saan kakabsat nga timader. No di ket di siruruknoy nga imasidag iti kabsat na nga ni Iso. Oh, what a change. It's all because of grace. Apay, ngayon bagak nga binalbaliwan ni Apo Diyos ni Iso. Kitaan tayo kabsat, iti panang balbaliw ni Apo Diyos kini Iso. Versikulo 4. Ket ni Iso nagtaray, simabat kenkwana, ket inarakop na nga pungol iti tenged na, ket inagkan na, ket nagsangit da.
Do you remember something? I clearly remember something. Ni iso, iti inaramid na, iso ti inaramid deji ama, iti pangarig kakabsat, nga inted ni Apo Diyos, iti prodigal son. Do you remember something? Dayjay nga prodigal son, idin nga agsublin iti sidong iti amana. He made a dialogue, recited it in his heart. Ket idin nga makasidagan, tinaramid di ama, isu ti inaramid ni iso. Timmaray ni iso, akas di inaramid di ama, timmaray asinabat na day di anak. Linagto ni iso ti kabsat na, ket inarakok na. Day di amat ti inaramid di ama, kaday di na yaw awan nga anak na. Inapungol na. The last word in verse 4, ket nagsangit da. Dahil kakapsat pa naging narakop da, nagsangsangit. It is a sign of welcome. It is a sign of forgiveness. It is a sign of reconciliation. Ni Apo Diyos binalbaliwan na ni iso. Ni Apo Diyos binalbaliwan na ni Jacob. Adda kabsat niya panagtungtong di ito nagkabsat. Inpakita na ni Jacob ko na kabsat ko binindisyonan na ni Apo Diyos. Baga na katigidya, di pa na iyagyo da ito sago. Amunti ko na ni Jacob, kabsat ko. I have more than enough. No binindisyonan na ka ni Apo Diyos, binindisyonan na ni Apo Diyos. Adu iti pamilyang kasapulang di kita. What a change! No umani, iso ka nga binalbaliwan na Apo Diyos ka. Idi ngayon baga kumati, kapsat na. Kapsat ko, di gito ini, iti sagot ko kinka. Kunan ako man. Dapat lang, kinusit na. Yung saan ka kapsat. Anyang ititid direksyon tayo. Anyaman ang nagbasulan tayo. Anyaman nga inaramid ti basol kada tayo. Anyaman nga panakaibaba tayo babaen kadayjay nga naramid tayo basol. Ni Apo Diyos mabalin na tayo nga itag-ay. Ni Apo Diyos mabalin na tayo nga bindisyonan. Ni Apo Diyos mabalin na tayo abalbaliwan. Malagip ko kapsat no datuma. Iti uneg iti iglesia tayo. There are Jacobs. There are Esaus. Apa yung ibagat ito? Numadlaw yung kakabsat. Adda iti kakabsat. Adda digiti kakabsat. Nga adda iti kurada. Kadagiti padada. Nga kakabsat dati iglesia. Many years ago, pag-isursurak pa lang kakabsat, iti kuleyo dito itarla. But on every Sabbath, ang pasyara kadagiti churches, anday iti iglesia na napananmi, I was invited. Manipod iti Sabbath school, ingala iti divine hour. Siyak iti inikanda iti paset. As a teacher, I'm very observant. Idin kakabsat nga inrugi iti sermon, iti divine hour. Dinawat ko katigiti kakabsat. Nga di lang mabalin una nga
You extend a greetings kadagiti kaabayo. Kinita kabsat in the congregation. Adda iti maysa nga babae nga saan na nga kinayat at alyawen dahil adda ijilikudan. Dahil adda ijilikudan na hanamit nga kayat akita rin dahil adda ijisangman. Kadigit mamin nga adda unag ti kapilya kabsat. Adda dahil they move around. They were greetings at the happy Sabbath at the tinarako. Ngam nakita nga digito nga dua. They never moved towards each other. Nalpas dayay, napang kami iti panagadal, the Lord moved the church. Kat iti bagakabsat, it is on relationship. At dagan iti prinsipyo kakabsat, nga kang kanayin kong ibagbaga kadagiti churches at papakana. It is our relationship with God that will make our relationship with one another. Dayjay saan tayo makita at Diyos. Ket iparangarang na, dayjay panakirelasyon tayo kenkwana, kadayjay panakirelasyon tayo, kadagiti pada tayo a membro iti iglesia. Please remember that. Tadadigiti bisita tayo kakapsat. They don't care about doctrines. They care about relationship. Intuno umayda, iti saludsod da iti bagida. Daytoy kadi iti kayat ko apakikamkamengan. Is it a family? Ket intun no makita da kakapsat, dayjay kinaragsak iti iglesia tayo. They will come back. They will come back. Umaydan tumanay. Until they will decide. They will accept Jesus. Tapay, nakita da. Babaen iti relationship. Kalpasan kakabsat dayjay gimong nalpasan iti kararag. Idin rumor kami kabsat. Nalpasan dayjay antem adadtoy iti dua anabati. Dayjay adayjay sangwanan kabayatan iti kararag. Nagtalikod sinango na dayjay likodan. Siyempre nakatader da nga dua, that was the closing song. Inarakok dayjay adda iti sangwanan dayjay likodan. For a while, awanin ti tao kakabsat in the church, nabati digito'y dua nga membro. They were still crying. Iti pangal daw nangan kami, balay, iti panglakayan. Kakunak ng kuwana, Elder, I have observed something. Kuna na dahil panglakayan. Nakitang pastor ko, yamang kami. Digito'y nga dua, dayjay sangwanan. Isuna ko na iti landed at dati dagana. Dayjay likodan, isuna iti kasamap. At day iti saan ang nagkinaawatan digito'y nga dua a pamilya. Gapu iti panagbingay, iti apit ka dayjay daga. Kunana nabayaga kun apang lakayan pastor. Uray pa'y di sa anak apang lakayan. When umay da makikimong. Ngam di man laeng agtuntong. Nga magyaman kami kadaytoy nga Sabado. Ni Apo Diyos iti madayday. What happened? Anya napasama? Kinihiso ni Apo Diyos binalbaliwan na ni Iso. What happened? Kini Jacob ni Apo Diyos binalbaliwan na ni Jacob. Ni Apo Diyos kakapsat. Diyos anang balbaliw kadigito'y dua nga kapsat. Kabailan na nga balbaliwan iti panagbiyak ko ken iti panagbiyak mo. Tapno adda kumay iti kapya. Saan laeng nga iti unag ti iglesia.
Sanlaang nga iti pamilya, adda iti kapya, iti panagbiag tayo. Gapo ka dahi jay nga ayan. Gapo ka dahi jay para. Agyaman tayo kabsat, kada ito yung eleksyon tayo. Personally, kay dadadalik na ito yung eleksyon tayo. Dayawat niya ang Diyos. Dahi istorya nga napnuan iti intriga, napnuan iti problema. Gapu iti ayat, gapu iti parabol, gapu iti panakabalin niya ang Diyos. It ended with a very good ending. I would like to see, urehangan na iba, surat iti Biblia kapsat. Nga di ito nga kapsat, they had a very good relationship after. Ni Iso, kapan nang bibisitahin di kapsat, kumusta ka na din ko? Kumusta di kiti anak mo? Kumusta di? At dadayjay ko na tayo nga, I am always at your back. Siya iti makamumukit. When you have a brother, when you have a friend who will say, I'm looking at your back. Anyan karapsat ng issue. Anyan nga parang. Anyan nga ayan. Agkararag tayo. Agyaman kami ama kanay leksyon ngayon. Leksyon iti ayat. Iti ayat ng Diyos. Leksyon iti parabol. Iti parabol mo ako. Leksyon iti panagbalbali. Dahil panangbalbali mo, ini ako kastabat din tiniis. Leksyon mo Diyos iti panagmayas. Dumteng tulay mo Diyos iti bendisyon iti panagmayas. Intun mo ipalubos mi. Nga deta ayat mo, detang parabol mo, isun iti mangbalbali mo. Tulungan na kami ama. Agyaman kami kanay daw na sa Diyos. Mansan pa'y dawatek ko Diyos, nga no adda di iti kakabsat ni. Nga agkasapulan iti tulong mo kat adto daw Diyos. Di la mabalin nga kadayto yung oras, babanti panagadal ni asit gam sulat. No adda di iti kakabsat ni, nga saan pa'y lag na isubli o Diyos iti nananay nga pigsak sa lunod. Ipatay mo kadi iti man nakabalin na imang kalungan ng Diyos. Itad mo kada kami da jarang sa ganiti bendisyon. Nagserbiken ka, saan laing nga kada ito naldaw nga sa buwan. No di ka di, iti amin na aldaw ang palagyan. Thank you very much. Pagyaman kami launay. Itinagan ni Apo Diyos, tinawag ni Amen. Amen. At dati itong kapsat iti lesson number 11 into Nomay Galawas. Ni Apo Diyos, tinawag ni Happy Sabbath.